Ur cukkeɣ tugmem tafat deg yitran akken ad bduɣ awal s trugza neɣ s leqder. Ur cukkteɣ iwweḍ yiseɣ-nwen akken ad wteɣ dderz d ttaḥya. Tezzim aɛrur i tidet, teḍlam i wudmawen-nwen iseɣwan, ifassen ttengayen d idammen, idammen yuzzlen di yal asirem yemmezlen s ujenwi n ddɣel ɣef teblaḍt n ṭṭmeɛ akked uṣurdi. Nekk ad ken-in-qableɣ. Nekkini mačči seg widen ikennun. Sya d tasawent, ḥesbet-iyi d axṣim-nwen. Tɛacem tudert n liser gar lḥif akked layas i d-tuǧwem i ugdud, gar lekdeb d takerḍa i si tezzuzunem widen yettaggaden tafat, ddel d tsusmi i si txedɛem widen yemmuten ɣef tlelli, akken yal arwiḥ ad yidir tudert n liser di tmurt i d-ḥlan, di tmurt-a ass-a i texlam kunwi ay ifassen iɛaben. Twesrem almi teffeɣ tmusni allaɣen-nwen. Teggram-d am wakraren tkessem deg uɛerqub yerja wuccen. Dagi i tewḥel, uccen deg uccen. Uccen d winna isburen tugdi, d winna issemsaden tuɣmas ɣer tarwa n tmurt ur d-iḥellu ara. Uccen, d kunwi i yebɣan leḥkem s yidim d tidi n wegdud i ken-iɣunfan. Uccanen, d kunwi. Si leḥkem ɣer wexxam n ccreɛ ibbubben lɛar. Axxam n ccreɛ deg takerḍa teqqel d azamul, lɛar d nnif, tugdi d iseɣ, ṭṭmeɛ d tirrugza. I kunwi, tesgem lqedd tara deg waddud-is terfed ajeǧǧig. Di yal tizi, tizizwa ttagment-d seg-s lɛic. D wagi d udem i ɣ-d-tettak tefsut. Limer s terbiḥ, ajeǧǧig ɣef tbedd tzizwit yettuɣal d lɣella. Mačči deg waffug i tella lhiba, imi kulci yettawi-t waḍu. Mačči di zzhir i yella yiseɣ, imi yal imi tettxeṭṭib-it tiggugemt n lmut. Aql-aken di tqacuct, imi deg-wen aẓar n timmuhbelt, tikreft yebɣan taruẓi. Yeqqur deg-wen ujeǧǧig, s taɣart tekkrem-as-id i tara ad tt-tḥasbem. Mačči d tiḥerci i tḥercem a dderya n leɛrur, d timmuhbelt i tezwarem i leɛqel d tugdut. Tamurt i lkul tugi-ken. Teqqlem tessuturem cwiṭ n leḥsan xas s lekteb i yal amdan i wen-yeqqaren ttfuh fell-awen. Amek ara yili laman deg win yeṭṭfen miḥlal? Ulac wi ken-yebɣan, nenna-yawen-t-id ad wen-t-nɛiwed, ttfuh fell-awen! Txedmem tifranit gar ccwal akked herwen akken ad tṣerrem leɛyub n widen i ken-yezwaren. Tafsut tqublem s leḥruz-nwen, tettuɣal d lbur. Ma mačči d idim azeggaɣ, ad tesseɣlim fell-as tagrest d usemmiḍ, aḥeggan, sser-is ad d-necdem ɣer-s tagnawt ifuraren. Lɛib d jjiq, yal aḍar ara n-yerzun, tabeɛɛuct d tiseḍri, i ufus ara d-yeddmen takarṭiwt n tifranin anda ulac afran, fuya d tuɣmest i yimi ara d-yaddren ismawen-nwen, win ara ken-yessalin neɣ win ara yessalin lɛar-nwen. Ur ttagadet, mazal widen yetteṭṭḍen axlul. Tṛebbam-d ccella n yeqjan ijdiden, sseglafen ismawen-nwen anda agdud yessusuf-iken. Ttarran-awen aɛjar anda agdud yeẓṭ-awen tamrart. Rran-ken d zzuɛama anda abrid yessawal-awen iḥerkiyen. Qqaren-awen d kunwi i iwulmen i lehna n tmurt, anda yal arwiḥ iɣunza ṣṣura-nwen, anda iberdan, izenqan d yexxamen ssusufen-ken ɣer waẓar. Tsersem-asen taxatemt n myettu. Ttun. Ttun widen yemmuten akken tidet ad yerfed lqedd-ines. Ttun. Ttun widen s wawal i d-feḍḥen lɛar n widen i ken-yezwaren, ayen ukren, amek ččan tamurt. Ttun. Ttun widen yemmezlen imi d-qqaren rrebrab d widen iḥekmen, d la mafia n tsertit d tedrimt. Ttun. Ttun Ǧaɛut, Maqbel, Yefṣaḥ d wiyaḍ. Ay at zzman n kennu, aql-aken di tqacuct. Ur tewwim ara itri ɣef twenza, ur ken-tebɣi tmurt. Ur tt-id-ssuksem si temhersit n Fransa, ur tuḥwiǧ zzhir-nwen di teswiɛt n ddiq. Ala axlu d weflas-is i d-tewwim d amur. Ddwa-ines attan di lmut-nwen. A lḥif-nwen, lmut tɣunfa-ken, tebɣa ad terwu fell-awen taḍsa, uqbel ad tḥelles ayen d-yeǧǧa ugdud si ṣṣura-nwen, asmi ara wen-d-inin: Ttfuh fell-awen, ttfuh fell-awen, rẓet syagi a dderya n teqjatin, inɛel waddin yemma-twen. I yiri-nwen, tewwim-d aẓar di tselbi, i talwit teṭṭfem cceḥna. Teggulem idim ad yazzel akken ad tezdim lqedd. Gar iẓekwan d lemqam tessulim s idrimen n leḥram, idrimen n takerḍa, tidi yuzzlen d laẓ yezwin irwiḥen. Tebnam lǧameɛ, tebɣam ad s-tegrem irebbi i Rebbi i ken-yugin, imi ur tecbim ayen d-yexlaq. Tṣerrfem imelyan, imelyaṛen, akken lɛaṛ-nwen ad yali di leɛli. Tebɣam ad s-tewtem tifawt i igenni, akken ad yeffer aferfur-nwen, akken aḥḍiḍ-nwen ur t-yettwali ara yiṭij. Lɛar-nwen nettwali-t yal ass, ula di tirga d ṭṭlam, gar laẓ d ṣṣber, gar waddud d trusi. Udem-nwen ittawi-d iriran i werwiḥ. Ass-a, akken ad tesserɣem leḥram d wayen tukrem, akken ad tesfeḍem 60 n ssna n lexdeɛ, 60 n ssna n tikerḍa d ddel, tessulim lǧameɛ i sselṭan iɛaben almi d allaɣ. Tɛebdem aṣurdi u teqqlem fell-as d aklan. Ass-a tessulim lǧameɛ akken ad tmeḍlem aḥḍiḍ-nwen gar yitran. Buddeɣ-as asyax ara t-ihudden. Mi tmermed lqaɛa, kra yulin s tikerḍa ad yuɣal ɣef wudem, ad yessuden ayen yeḥnunfen, akken yettḥnunuf lɛar-nwen, akken yedda nnif-nwen d amanun. Buddeɣ-as asyax ara t-ihudden, imi iɣerbazen, llakulat yetterfaden talsa, win akken i yettsellin tiwwura i tmusni, qqlen d iẓekwan. Lǧameɛ igenwan, tamusni deg iẓekwan. Buddeɣ-as asyax ara t-ihudden, kra n win yunzen i Ṛebbi, ad s-id-yefk ayen yellan deg wul-is, ad yeknu i lebda, akken tkennu tseṭṭa mi tt-yeclex udfel n ccetwa. Buddeɣ-as asyax ara t-ihudden, akken ad d-yekfel lɛar-nwen, ad d-binen yeḥḍiḍen-nwen tefkam d awdiɛ i Ṛebbi, s wacu ur tettamnem. Akken ad ẓren medden, Ṛebbi mačči di leǧwameɛ, Ṛebbi mačči d tasuret, Ṛebbi mačči d ccix, mačči d taktabt, Ṛebbi d ayen yellan deg wulawen. D lɛar iteddun ɣef sin iḍarren. Mi yekref, xedmen-as tacariṭ akken ad ikemmel tikli. Ur tettneḥcamem ara, kfan yergazen ara tẓurem, terram aḥerki n yiḍelli di lkadr akken ad terrem d sselṭan ɣef tgelda texlam? Mačči d tamusni i tessnem neɣ d tiḥerci i tḥercem. D agdud kan i yeṭṭsen. Tefkam-as azuɣer i wungif almi yeqqel d taḍsa. Yettargu amkan di lǧennet ɣef tegmert, iṣaḥ-as-id ad yeḥnunef akken d-yettegray yifker, yugi lexrif. Teɛreq-awen tura? Mi d-yekker wergaz s wudem n tlelli, ad s-tinim yewwi-d ṭṭlam i tmurt. Di yal amnar ad d-ffɣen izerman-nwen s tsuqas-nsen ad jebbden awal. Da d ssiyada lwaṭaniya, da d lwiḥda lwaṭaniya, da d ddin lḥanif. D acu-tt lǧessa-agi d imi udɣar i tt-ittsummun? Ahat yekfa wadif deg yiɣsan, yekfa yini di ṣṣura-s. Asya deg yilfan. Rfed aɛenqiq-inek, muqel ɣer tizi. D wagi d akufiten n tlelli irekmen deg ifewwaden qrib 60 iseggasen aya tura. 60 n ssna i tettenfufud tidet. Mi d-segmi lqedd, ad s-id-waɛim s imencaren. Dɣa tezga tekreft. Segmi, bu ikurdan inced-d amkarḍu, di sin kkren-as i tmurt ad tt-felsen. D wagi d anza n tlelli ara ken-yesseknun akken knan widen i ken-yezwaren di ddunit merra. Mačči d zzman n ṣṣber, xas ma yella ulac laman deg Waɛraben, ɣef terram aɛjar n ddɣel ɣef twenza, ɣef kra yellan d amaziɣ, ɣef kra yellan d aqbayli, yal yiwen ad issiɣ itri-ines deg igenwan yugin rrxa, imi ulac win ara yidiren tudert n ddel di tmurt ḥekmen yilfan. Teččam tesseččem widen i ken-yeṣren, tṛebbam-d agdud i wass-a. Teslaẓem-t, tuǧwem-d ɣas ṭṭmeɛ d tugdi i wen-ifkan lǧehd akken ad tḍerrim annad n lbaṭel. Tbuddem-as lḥif, ddel yekkes sser ɣef ifeḥliyen. 60 iseggasen n ṣṣber, 60 iseggasen n kennu, tura barakat. C'est fini. Dayen. Ass-a win tufam zdat-nwen, ma yeqbel aɛekkaz, sbibbet-as azaglu. Ma yebɣa kennu, aǧwet-as-id ddel. Ma yebɣa tunṭict-nwen, ḍeggret-as-d iɣsan, tanfem-as ad yesseglef s yisem n Ṛebbi, s yisem n Nnbi, s yisem-nwen, anfet-as ad yesseglef i wuḍan, ad yili d inigi n ddnub-nwen, mi ara yettezɣuɣud yitri deg igenwan, deg-i iweccem lerwaḥ n wid akken tenɣam, izmawen-nni tɛedmem imi i sen-tugim tilelli. Tebram-d i yizzan mi ken-teffeɣ tezmert, akken ad neḥlen tamemt tarẓagant i s-tettkellixem agdud. Tilawin yessudunen tilelli, tid-nni yessegmin lqedd, tid-nni yerran afzim ɣef twenza. Tenǧerm-asent abrid ɣer leḥbus. Tebɣam ad teṭṭfem aḍu, ad t-tegrem di lqefs n tugdi, akken tebɣam ad tɛedmem tameṭṭut udem n tziri. Yeffeɣ-iken nnif. Ur tettneḥcamem ara, ilaq ad terr tmeṭṭut ajerbub i wudem-is akken i as-tefkem cwiṭ n ddwa. Tebɣam ad cbunt tid-nni i tesseqdacem, tid-nni s ṭṭaɛa d ccita i ɣ-d-tettwehhim ɣer zdat? Teɛreq-awen tafat imi tettxeṭṭibem di ṭṭlam. Ɣer dagi kan i tessaweḍ tmusni-nwen? Taqjunt iberdan ula d abaṭar iɣunf-itt, tekker-as-id i Ǧamila Buḥired. Kfan-awen yergazen i si ara tzuxxem, tezwarem-d tid-nni i ken-itteṭṭḍen, tid-nni i ken-itteṭṭḍen gar leḥram d kennu. Kfan lefḥul ur d-uriwem ara, widen ara wen-d-yawin iseɣ, tezwarem-aɣ-id widen iwumi tesnum iɣsan. Ass-a anda tella kra n tecmat, tewtult taɛibant, anda tella teɣyult teǧǧa tefsut, d tin yesɛan aqermud n wakur deg walleɣ-is, anda tissist tẓeṭṭ tiɣummar di ṭṭlam, tezwarem-tt-id akken ad tnaseb agdud yeɛyan di ddel-nwen. Xas wtet tiyemmatin-nwen afzim, sɛant-d irgazen d wawal, tura mi wen-kfant, jbut-d ad d-mmiren yeɣsan, sgelfet i yiḍan ahat ad d-iḥnin tziri. I yiri-nwen ay at wallaɣen yettwarzen. Tebram i snasel deg wallaɣ, teǧǧam aɣyul daxel yettwaqqen ɣer rrebg n tugdi. D acu-tt trugza a nnif ma yella iɛeṭṭaren ttṛayen ɣef umusnaw, ungif yezzuɣur aḥdiq, anaṣli irekḍ-it uḥerki, taqjunt iberdan tettaḍsa ɣef yelli-s n tsedda iqublen rṣaṣ urumi. D acu-t wawal ay yiles ma yella aqewqaw yekker ɣer ccna? D acu-tt ddunit a lmut ma yella di tudert neḥnunef, nbedd am iɛeṭṭaren, am iderɣalen ur yessinen tafat, ur yessudunen tilelli? D acu n ddnub tewwiḍ a tilelli imi aklan buyɛen i ddel, snasel qqlent d izurar ɣef yedmaren? Teṭṭfem miḥlal s dderz n tewser, xas yal inijel s tqeṭṭiṭ, tebɣam a ɣ-temlem tafsut, kunwi tezdeɣ tegrest n wuḍan. Turzem irwiḥen ɣef lfayda-nwen. Aḥḍiḍ tesɛam, tefkam-as isem n lḥuriya. Win d-yekkren ad d-yini kra, dɣa din ad d-yesreɛreɛ uɣyul-nni i ken-izedɣen. Ayen yellan ixulef-iken, ad s-tsemmim d axṣim n tmurt. Teqqlem d aklan i tugdi, d iɛeṭṭaren zdat n ssyad-nwen, i ken-yesselḥayen akken yenher umeksa aɣyul. Ssyad-nwen si Fransa akked tmura n Waɛraben. Tefkam-asen tamurt d tarzeft, agdud d asfel, i wigi tḥesbem d iɛdawen deg wawal, nutni ttɛemmiren leǧyub-nsen, ttheggin usu i tarwa-nwen, anda ulac tazzla, ulac taruẓi n uqerruy. Ma d agdud, smiret-as-id ddin n tikellaxt, tiṣurtin n lmut, tirgin n ssiyada lwaṭaniya, tagmat usemmiḍ, tamurt n leḥbas, nnif n wemcic d kennu ibekkan. D acu yessen wedɣar di tfekka yettsummu? D acu d azal n tɣawsa deg ufus n win i tt-yukren? Ur tengi tidi ɣef wakal, ur tcemmrem iɣallen-nwen akken ad d-tessastim kra. Ula d aɣyul yeɛteb di tmurt-a, xas yečča timẓin ikerzen yezgaren, cenna. I kunwi, d acu n ccetla i tnusbem? I yiri-nwen, yeǧǧa-ken lḥal a tarwa n lḥif. Ass-a tesqizzibem i lekteb, akken s-yes ad tessimnem widen yeɛyan deg-wen, widen ur ken-yuminen ara, widen ur yuminen ara abruy deg wayen d-teqqarem. Ass-a teqqlem d iɛeṭṭaren i tidet, tessuturem akken i ken-ibudd uɣullu. Amzun d tibrekt, tberkem ɣef tmurt, teggullem ur d-yefferfer seg-s usirem n tlelli, ur d-ikcim izir n tafat ɣer irebbi n tmusni. Tessuṭṭḍem widen iwumi tbuddem ddel, widen iḍemɛen lǧennet di zzbel n wawal iwumi d-tberrum. Ass-a, mi taɛerfit tugi-ken, tesnulfam-d leḥbus i widen i ken-iɣunfan, i widen i ken-yessusufen. D acu-t yiseɣ i ken-isbedden? Tebɣam ad teqqlem d ssyadi di tmurt deg-i argaz tameṭṭut, agrud amɣar, ula d lḥiwan yugi-ken, ugin ṣṣifa-nwen, ugin timmuɣyelt-nwen. Aql-aken am iɛeṭṭaren, tkennum akken ad d-tsutrem cwiṭ n leqder deg wurfan n wegdud i tɛedmem. Mi teḥṣel deg walleɣ-nwen, ad tesnulfum lqanun, am zzman n Fransa, i yugin i uzayri ad yeddu akken yebɣa di tmurt n lejdud-ines. Mačči d ayen ara yi-yeswehmen, imi Fransa twekkel-iken-id akken ad teqqlem d iɛdawen i tlelli, s yis ara nxelleṣ tirugza n widen i tt-yerẓan. Anda yella ṣṣwab di lqanun i d-tɛerkem s lfert n wuɣyal i ken-iḥekmen, iɣyal i ken-izedɣen? Yernu ay udmawen n lɛar, tettagmem-d tamusni n ṭṭlam d ddel, di ddin i ken-yugin, si tṣurtin n wurfan, si tugdi n wegdud iwumi terram azaglu. Ass-a agdud-agi yuki-d, yugi-ken, s tneslemt issuzlen idammen, s ssiyada n lwaṭaniya iččan lḥeqq n yal yiwen, s tɛerbubit, s teqjunit isebken allaɣen, ur tettɛeddayem ara. Ass-a agdud la ken-yessusuf, a wen-iqqar tfuh fell-awen, itneḥḥaw gaɛ, dégagez! Ur tesɛam ara nnif, ur ken-tezdiɣ ara talsa. Mi teḥṣel gar iɣuraf n walleɣ-nwen, ad tesnulfem lqanun. Anwa yuran lqanun ɛebden yuqjan, yennumen iɣsan imi ur ken-yugi wegdud? D acu-t lqanun i win yessḍen? Leqwanen-nwen ur wwiḍen ara xerṣum ar imurruten, imi imurruten ttuɣalen d leɣbar, leɣbar yenfeɛ afellaḥ, afellaḥ yettarra-d iseɣ i yigran ɣef yeɛteb. Kunwi, inɛel waldin n yemma-twen. I yiri-nwen. Neḍmeɛ iḍes seddaw n tduli, deg uxxam ur tezdiɣ lehna. Deg uxxam deg-i asqif yefka lesrareb i yigenni. Tawwurt ur nesɛi amnar, d ssuq deg iqeṭṭun ttaɣen wuccanen. Lmersa fkan-d d tarzeft i tmura n Waɛraben taṣuɛlukit, lgaz teswa-t Fransa, lpiṭrul tettaǧew deg-s Marikan, leslaḥ si Rrus, uzzal d ddkir ɣer Qaṭar, ula d axeddim. Ixeddamen d imeḥbas n Ccinwa. Lqaḍi d userdas, abulis d uǧadarmi qqlen d aɛekkaz i ugdud yugin ddel, yebɣan ad d-yerr xersum ciṭuḥ ayla-s. Mi tewweḍ tgersa ɣer weḥdid, init-as agdud meẓẓi, ssefcalen, ttruẓen ifadden iǧundiyen. S wacu i tebnam, imi ṣṣut n tlelli yettarra-ken bḥal tabɣest n wewtul? Lɣella kulci i berrani, a syadi. Agdud tuǧwem-as-id ddel, taktabt n wurfan d lecyux ijdiden yebɣan ad ḥebsen iṭij, limer ssawḍen, ataya sexsin-t. I wass-agi, ad tewtem tafawt i yigenni, a leɛrur, a dderya n leḥram?